Salah kita. Sada-sada ma hita manang na mewakili. Amang ma mangaku. Amang parjolo. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, Huria Immanuel, di na mangalangka hita tu bagas ni Amang Siahaan sian ito, songon na sian ito. Na parjolo, hami sekeluarga turut berduka cita, i ma na parjolo. Na paduahon, jotjot do hita memahami, molo laho natuatuanta manang keluarganta, ro sitaonon. Sitaonon do tadohon sering. Tapi sebenarna, ndang. Apalagi molo naung marumur di atas 70 tahun ya, alana di atas surat i pe ya, 70 tahun do ho, inna do, alai molo tung do lewat sian masa i, basi sialasonon na maradu. Jadi, ndang adong alasanta mandok i gabe sitaonon. Justru sialasonon do i. Sialasonon, tangiangkonon ma tu Debata. Sai anggiat ma tongtong marganjang ni umur ahu songon natuatuangkon. Kan i do. Na gabe sitaonon i mungkin alana songon sibahenon do. Misalna, kadang adong bahenon ongkos murah. Alai itu pun tidak juga. Alani aha? Ai boi dope hita marutang mansadi tu tetangga, ai so adong. Ai so adong na aha, marsipangurupan. Sian i juga hami songon i. Jadi na hudok disi, ya, mari kita coba buka, apa namanya, pemikiranta molo ro sitaonon songon i, ia tu las ni roha do manang habot ni roha do. Molo songon na manimbangi, molo dung di atas no 70 taon, ya, silas ni roha on, sipangidohonon tu Debata, anggiat boi hami songon inongkon, hami sude pinomparna, boi songon i. Na patoluhon ma, selalu do hudok di pangapulionta, natuatuangki, natuatuanta i pahlawan do i. Paling tidak pahlawan di keluarga kita sendiri. Ai molo ndang adong i, ai boha do hita balga? Jelas dia pahlawan. Mau itu minus di mata orang lain, bagiku itu pahlawan. Jadi so tung adong di sian tonga-tonganta misalna, alana jahat natuatuanta, gabe ndang tadok i pahlawan. Na molo pahlawan do ibana, songon dia do ahana, aplikasina? Tentu ada teladan yang harus kita teladani. Jadi na hudok disi, angka na uli, meme angka na uli na dipasahat natuatuanta, mari kita teladani. Dung tateladani, tapasahat ma angka donganta. I ma hata na jempek na boi hupasahat di tonga-tonganta. Tuhanta ma na mamasu-masu, na mangalehon pangapulion na hot di provinsi on, songon i ma nang Siahaan. Tuhan memberkati, mauliate ma. Jadi manambai ate. Sipata hulahula songon na mangsabotohon ninna, memang lagi do hata i. Alai hata i do na pagogohon roha i. Jadi songon i ma di amang Sihombing, keluarga, na marsiahaan keluarga ate. Songon tu hami, hami muna, Tuan Manuel. Muna pinengan, na ro hami tu mangkilalahon. Marsipata on do mulia ate. Rohanta do nian natuatua i milikta. Tapi sasintongna Debata do nampuna ibana. Jadi Debata ibana nunga tuk be ibana di portibi on. Memang untuk mula pinengan 25 tahun ate. Molo di pasal 19, 10 i do memang sekitar 70 tahun do. Molo pe dia 20 tahun, mangaluton nama. Alai, na hidup hamuna, sehat do natuatua i, sampe marumur 24 tahun. Anggo umur i memang, nga tontu Debata i. Molo di Musa 3 memang 120 taon pangido Debata. Alai ro si Musa di tawar. Hita ni 70 taon. Jadi sampe non sasintongna pangido ni si Musa di 70 taon. Jala imana i do ngolu ni parumaen i. Ndang be songon umur ni mata 70 taon. Alai anggo songon i, songon dia pangalahona, molo dung laho natuatua i, tangkas do solumur roha. Umur na jolo natuatua i umur 70 taon. Jadi memang hutawar do sampulu. Molo laho i, ala pas tingki ari raya Lebaran, tiga-tiga tingki kan, molo laho di ponginangan itu kan. I do, inna. Hape salpu ma Lebaran on, lupa au. Tapi molo jejeki ma mulak. Ro ma barita sian au, nga laho inang, inna kan. Ba kutingal. Hape di Debata do pangidoanki, unang jolo jumolo imana tingki na martiga-tiga on au. Adong do ongkos tingki ala martiga-tiga au kan, alai lupa ma au. Tabo na martiga-tiga on, ndang huingot be na pangidoanki. Jadi on ma di hamuna nangkiningan ganjang paboa hamuna hidup ni natuatua i na 84 taon. Jala singkop do imana sian hajolmaon, maranak, marboru, marpahompu. Jala nunga saur matua. Jala i do memang surung-surung ni hangoluan i. Anggo umur i ndang hita manontuhon i, Debata do manontuhon i. Ia tu hita ngolu, nidok hupason, jala tingkina ingkon alapon Debata, on ma tingkina di Debata. Alani di hamu amang dohot inang, olo ma hamuna, tapasahat tu Debata, asa Debata na patorang hamuna. Asa Debata.